لا هلا شفيق، وقف لنا هون من فضلك. انزلي. مو طبيعي. عفوا، قدامي. شو كنت بدك تقولي بالسيارة؟ خليل، نظفتي لي قلبي ها؟ بتذكر منام شفته من زمان، استحيت احكي لك اياه. شفت حالي انا وياك واقفين على شط البحر مبسوطين، بعدين مبسوطين يعني. هالليلة أنا حاسة حالي عم كمل المنام نفسه، خايفة لفيق من النوم وكل شي عم عيشه ما يكون حقيقي. حاسس حالي ما رح أقدر أصبر. سألت أبوكي بس ما سألتك إليك. شو بها اذنك؟ تقبلي تتجوزيني؟ Sana tutkun sözlerin yine suskun ne olursa أكيد olsun artık sessizlikten korkuyorum bir aradayken ayrıyız her şeye rağmen dayanmalıyız kayıp gitme ellerimden korkuyorum sensizlikten. Bugünü sana tutkun sözlerin yine suskun ne olursa olsun artık sessizlikten. Nikah dairesine müracaat edeceğiz izninizle. ايه والله يسلموا ايديك يا امينه. صحتين. كنت كتير بردان، دفالي قلبي. في كمان جيب لك؟ لا خليهم للبنت تشربهم الصبح بكير. ليكي انا خايف تكون بردت، استفقديها كل شوي. هلا شفتها. Uğraşma çocuklar, uğraşma. Yüzleri. boşanır boşanmaz hemen evlenir mi yoksunuz da bizim Menekşe'nin durumu farklı. شبك؟ Evet. Avukatla iyice konuştunuz değil mi? Bir aksilik olmasın da. Yok. Mahkeme bir süre koymamış. Önce ما onu عم sordum, صدق merak etme. إنه واحد مثلك يكون مجرم. Güzel. Düğün pastanenin açılışından önce mi sonra mı? بردانة؟ Düğün her şeyden önemli. تعي. Ben düğün falan istemiyorum. Zaten bir nikah kıyarız. خايفة مني؟ Seninle, duanla, keyfini çıkarmadan dünyada olmaz. Aman nene ne gerek var? Bunlar formalite. Birazcık bırak. Güneş yüzü. Aslında boşanır boşanmaz hemen evlenir mi yoksunuz da bizim Menekşe'nin durumu farklı değil mi? Evet. Avukatla iyice konuştunuz değil mi? Bir aksilik olmasın da. Yok. مساء الخير. مساء النور. تفضل. أهلا وسهلا. بعد إذنك. حلو كتير. عجبك؟ بجنن، مثل الأفلام. أنا ما عم صدق. أول مرة بناكل سوا. أول مرة أنا عزمتك على الشط. آه مزبوط، كان أطيب أكل أكلته. مرينا بمشاكل كتيرة وقدرنا نضل سوا. وصلنا لبعض. بحبك كتير. بموت عليك. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.